Murafise akajambo mwobwira ifondasiyo yitwa Femide Jaba? Ni fondasiyo iri ngaha mu ntara ya Kirundo, ikaba iri mu makomine yose ndetse no mu Gitobo iwanyu, ikaba yitaho ibintu vy'imico n'akaranga n'abanyamuziki ndetse bo ngaha mu Kirundo, ikaba iri ku isi yose. Hari akajambo uyu mubona ngaho akaba ariwe yaje ayiserukiye. Hari akajambo mufise mubwira fondasiyo Femide Jaba? Ico twobwira fondasiyo Femide Jaba ni uko icambere coco mbanje gushimira uwo ayiserukira ko bayitanze akadushikira. Ni ikintu kitweretse neza yuko ari abantu bafise urukundo bitaho. Rero ico twoyishikiriza ko tugira Imana ikaba iri mu Kirundo, ikaba iri no muri komine Gitobe aho sanzwe mba, ni uko abayihurikiyemwo bokwama bafise uwo mutima wo kwitanaho igihe cose boba bumvise ubu canke uriya yagize akabazo canke yagize ikindi kintu cotuma bamushikako, tukama dushikiranako n'uwundi wese ataraja muri iyo fondasiyo akiyumvamwo kuzoyijamwo. Yego, murakoze namwe.